Se escuchan los pájaros, pero de fondo como en el cielo retumbando, no sé. Se escucha como... Muy buenos días, bienvenidos a La Era Cero, mi nombre es Hernán. Hoy estamos en otra ocasión, un video muy esperado. De hecho, es la segunda parte de un tema que ya hemos hablado hace prácticamente 5 años atrás. Un video que hemos grabado un 25 de abril del año 2015, que en aquella ocasión hablábamos sobre extraños sonidos en los cielos. El video está titulado Sonidos trompetas, extraños sonidos trompetas en los cielos, extraños sonidos trompetas en los cielos. En aquella ocasión nosotros hacíamos mención a una especie de sonidos, frecuencias, vibraciones que podían ser netamente oíbles por parte de los seres humanos. Sonidos aterradores. Algunos que otros sonidos como si fuera una especie de orquesta, como si fuera una especie de dragones, de batallas, peleas entre criaturas. Sonidos muy parecidos también a algunos que hemos escuchado en diferentes efectos de películas del mundo Hollywood, por ejemplo, ¿no? Bueno, después de aquel video grabado en el año 2015, como les digo, nosotros hacíamos referencia al proyecto HUM, H-U-M, un proyecto HUM, donde hoy lo voy a traer nuevamente aquí a la era cero, pero vamos a sumarle más hipótesis. Pero les vamos a dejar aquí tres posibilidades en el cual podemos decirle de qué se tratan estos sonidos que se escuchan en los cielos. Por ejemplo, aquí en la Argentina se han escuchado en San Luis, en Mendoza, en la provincia de San Juan, en Tucumán, en Neuquén, en varias provincias. En varias provincias se escuchan, y en el mundo, en varias provincias, países del mundo, se puede detectar. De hecho, aquí en esta introducción de la era cero, vamos a ver a continuación videos enviados por la gente. Con sus teléfonos han podido filmar estos momentos cuando se escuchaban estos tremendos sonidos extraños, curiosos, provenientes desde el cielo. Vean esta seguidilla de casos de videos filmados por la gente con estos extraños sonidos que les presentamos aquí en la era cero. Se escuchan los pájaros, pero de fondo como en el cielo retumbando, no sé. Se escucha como... Espero que en el video se esté escuchando esto porque no sé si está saliendo o no. Pero se escucha como trompeta, no sé ni idea. Capaz que también se están escuchando el ruido de los pájaros y todo eso, pero detrás... No sé si es el sonido de algún camión, no sé, pero a ver. Se escucha. Qué raro. Yo nunca había escuchado así. Cuando se iba acercando pensé que era un avión.
estén escuchando unos sonidos súper locos. Unos ruidos muy extraños acá desde San Juan Opico. Se escuchan como si fuesen unos aviones, unas turbinas de aviones. Informen si alguien más escucha este mismo ruido. No sabemos qué es. Las tormentas solares son lenguas de radiación provenientes del Sol que viajan a larga distancia y que pueden provocar serios problemas en planetas que no tengan una cubierta, una protección, como nosotros en nuestro planeta tenemos la capa de ozono. Dentro de esa capa de ozono tenemos varias capas subsiguientes que tienen una función cada una de ellas. La capa de ozono nos protege, por ejemplo, de estas tormentas solares. Entre otras cosas, nos protege también de la cantidad de sedimentos que hay en el espacio, restos, rocas, meteoritos podríamos llamar, que permanentemente están pasando y pasando por todos lados. Cuando chocan en esta capa se desvían. Esta capa de ozono nos protege de esto y mucho más. Vamos con esta primera posibilidad de encontrar una respuesta. ¿A qué puede ser, a qué se debe, a qué obedecen estos sonidos extraños que provienen de los cielos? La primera posibilidad es justamente esto, que cuando las tormentas solares, esas lenguas que provienen del Sol, llegan a nuestra capa, ese sonido, ese efecto que causan cuando tocan la capa de ozono, provocan sonidos sonoros, ¿m? Obviamente, que serían estos sonidos que nosotros escuchamos en los cielos, y también provocan imágenes, que son, por ejemplo, las aureolas boreales, porque cuando estas lenguas chocan con la capa, se van hacia los campos de los polos, polo norte y polo sur, por el campo magnético justamente que hay allí, que es el mayor. Entonces atrae estas energías que vienen de estas lenguas de las tormentas solares y por lo tanto provocan estos efectos que ustedes están observando aquí en estas fotos, aureolas boreales, que son unos fenómenos muy bonitos, la verdad que es hermoso y todo aquel que tenga la posibilidad de verlas es dichoso de aquella persona que tenga la posibilidad de ver estas aureolas boreales, que son hermosas, realmente. Observe qué bonitas que son. Son como una especie de ondas de color verde azulado y que es provocado esto por los efectos de las tormentas solares, de esas lenguas que vienen del Sol, viajan a años y años luz de kilómetros de distancia hasta que llegan a nuestra capa de ozono. Cuando chocan, se dirigen hacia los polos y por eso podemos observar estas aureolas boreales que normalmente se ven en la zona de Alaska, en el sur, en la zona austral de nuestro planeta. Y también provocan un sonido, un efecto, una vibración al chocar estas ondas en la capa. No solamente provocan esta visibilidad que les digo de las auroras, sino también el sonido. Tal vez ese sonido es el que estamos escuchando en los cielos. Esa es la primera posibilidad. Vamos a la segunda. En otros videos programas que hemos hecho aquí en la Era Cero, hemos hablado del proyecto HAARP, H-A-A-R-P, proyecto HAARP,
Un proyecto diseñado con participación millonaria de empresarios, de este grupo de la élite que siempre les hablo, del Club Bilderberg, y todos estas personas que son parte de este mundo, de esta élite que manipulan el mundo, también son dueños de estos proyectos, que son como sus juguetes. Estos juguetes, que son parte de, en este caso, Proyecto HARP, sirven para, con unos equipos de transmisión muy potentes, unos equipos muy avanzados, una tecnología tremendamente avanzada, reciben unas coordenadas de un sistema computarizado muy, pero muy elevado, muy avanzado, unas coordenadas y una serie de instrucciones, donde esa información sale, se emite de estas poderosas computadoras maquinarias y van a estos campos de energía, de torres, que son como una especie de transmisores de ondas, como las antenas de telefonía celular, por ejemplo, como las antenas radares para televisión, telefonía, etc. Radio, por ejemplo. Bueno, estas antenas que ustedes observan aquí en estas fotos, emiten esa información, esas ondas, que les digo, hacia la estratosfera. Y una vez que van estas ondas hasta la estratosfera, que es una de las partes de la capa que nos protege, rebota en ella y vuelve hacia la Tierra, cayendo en un punto específico y que provoca alteraciones en el clima. Por ejemplo, puede provocar huracanes, muchos tornados, terremotos, alteraciones, días de lluvia, muchos días de lluvia o de sequía. ¿Y para qué sirve este proyecto? Bueno, justamente para provocar crisis en ciertos países, para hacer daño. Este proyecto HARP es la segunda posibilidad en el cual, acompañado de un proyecto HUM, están confundiendo a la gente, están creando más pánico en la gente. ¿Por qué? Porque estos sonidos que se escuchan en los cielos también pueden ser parte de estos sistemas tecnológicos avanzados. Como les expliqué, el proyecto HARP, está el proyecto HUM y está el proyecto Bluebeam. El proyecto HARP y el proyecto HUM, podríamos hablar de... El proyecto HARP es alteración climática. El proyecto HUM es emisión de sonidos, vibraciones, frecuencias, bajas frecuencias, que provocan una energía negativa muy, pero muy grande en la gente, en el mundo, en todo. Energías de muy baja frecuencia, emitidas por el proyecto HUM, que es estas maquinarias, esta tecnología que les cuento, que emiten estos sonidos para provocar miedo en la gente. Y está el proyecto Bluebeam, que significa rayo azul. Este proyecto es imagen. Entonces tenemos proyecto HARP, que es alteración climática, proyecto HUM, que es generación, emisión de sonidos, de vibraciones, y el proyecto Bluebeam, que emite imágenes. ¿Por qué imágenes? Por ejemplo, mucha gente observa en los cielos que hay una imagen de Cristo, la imagen de la Virgen, o se puede observar la mano de Dios en una nube, o se puede observar un montón de cuestiones. Lo que quieran dibujar estas personas, estos élites, poderosas personas que hacen el mal, pueden provocar en la gente creer en algo que creen que están viendo. Están viendo la imagen de la Virgen en una nube, o están viendo la imagen de un ovni, de un extraterrestre, también en el cielo, o imágenes que se mueven. Eso es proyecto Bluebeam. Eso sirve para crear hologramas, una especie de imágenes en los cielos o en distintas partes para crear en la gente confusión. En unos sectores y en otros, bueno, obviamente confusión.
Esto no quiere decir que no exista el milagro, como en varias ocasiones hemos podido observar que se han visto imágenes o hechos milagrosos de nuestro Señor Jesucristo, de la Virgen María, de diferentes santos. Existen los milagros y permanentemente porque ellos están entre nosotros. Jesús lo decía, levanta una piedra y allí me hallaréis. Entonces, permanentemente ellos están entre nosotros y obviamente podemos ver o sentir la imagen de Jesús, de la Virgen María, en un árbol, en una hoja, en un tronco, lo podemos ver en cualquier parte. Pero tenemos que saber distinguir, porque una cosa es ver una imagen en el cielo, creada por este proyecto Bluebeam, por la mano humana, y otra cosa es sentir en nuestro corazón o nuestro espíritu la presencia de alguien. Entonces, esta es la segunda posibilidad, que a través de la mano humana, la mano artificial, así como alteran el clima, alteran los sonidos, las vibraciones, alteran las imágenes, pueden ser ellos los causantes de estos extraños sonidos que la gente escucha en varias partes del mundo, que sirve para asustar. Es parte de la conspiración que quieren provocar miedo, pánico en la gente. Ya lo están logrando con el coronavirus y ahora quieren agregar, sumar más energía negativa para seguir debilitando a la gente. Y la tercera posibilidad, ya les comenté de la primera, que son las tormentas solares, ya les comenté la segunda, que es la mano artificial de los proyectos Bluebeam, HAARP y proyecto HUM, y vamos a la tercera posibilidad. ¿Por qué estos extraños sonidos desde el cielo? La tercera tiene que ver, y no la podemos dejar afuera, lógicamente, tiene que ver con una cuestión bíblica, tiene que ver con una cuestión profética. Se hablan de las 7 trompetas. Una vez que suena la séptima trompeta, es la séptima plaga, o tal vez el séptimo castigo, o la señal de estos tiempos finales, de un Armagedón, de un fin del mundo, el día del juicio final, el día de la llegada de nuestro Señor a la tierra, nuestra segunda llegada de Jesús, sin antes haya llegado la Virgen María. Y sin antes primero haya aparecido el tercer anticristo, haciéndose pasar por Dios, y la confusión en la gente. Y sin antes de esto también, la aparición de muchísimos falsos profetas o seres decir, yo soy Jesús, yo soy Dios, o yo vengo en nombre de Dios a rescatarlos. Van a aparecer muchos falsos disfrazados del Señor, cuando realmente no es así. La parte profética, la parte bíblica, hace referencia a, por ejemplo, las trompetas. Estas trompetas del Apocalipsis. De hecho, si vamos a la Biblia y podemos observar, leer con atención las profecías y obviamente los dichos de diferentes discípulos, y obviamente nosotros nos vamos a dar cuenta de que hablan de las trompetas. Hablan de que se escucharán las trompetas del Apocalipsis. Por eso la gente cuando escuchan estos sonidos en los cielos, lo asocian con las trompetas del Apocalipsis. Y estas personas que provocan esta tecnología, esta alteración, con el proyecto Home, eh, quieren provocar eso en la gente, quieren hacerle creer que eso que está sonando en los cielos son las trompetas del Apocalipsis, que está cerca el fin del mundo. No es más que otra movida, otra maniobra de la mano humana, de estos grupos de élite, personas malas que están en sociedad con seres arcontes de otras dimensiones y que son son socios también del club de demonios, de arcontes, de seres de oscuridad. Y que quieren provocar, obviamente, una debilidad en el espíritu humano, quieren provocar miedo, pánico en la gente. Nosotros hemos grabado hoy el videoprograma al aire libre. Hoy estoy grabando en una parte del jardín de mi casa. Estamos en cuarentena, estamos en aislamiento, por lo tanto no hemos ido a grabar donde normalmente lo hacemos, en nuestros estudios. Así que lo que hemos hecho, hemos montado un trípode aquí en el patio, en este jardín. Nosotros vamos a volver en cualquier otro momento con más videos, programas de la Era Cero. Muchas gracias.